Гьа вахтунда кьейидалай кьулухъ инсандал чан хкведач лугьудай сакъайрикай са бязибуру атана Исадивай жузуна: Я муаллим, Мусади чаз кхьенай хьи, паб аваз аялар авачирди кьейитӀа, къуй муькуь стхади адан паб къахчуна, вичин стхадин тухум кухтурай. Ирид стха хьана. Сад лагьай стхади паб гъана, амма ам аялар тахьана кьена. Адан паб кьвед лагьай стхади къахчуна, аялар тахьана гьамни кьена. Пуд лагьай стхани гьакӀ хьана. А паб ирид стхадини къахчунай, амма садахъни аялар хьанач. Абурулай кьулухъ пабни хкьена. Ам ирид стхадик гъуьлуьк хьуниз килигна, абурал чан хтайдалай кьулухъ, а паб ирид стхадикай гьи стхадин паб жеда? Исади жаваб яз лагьана: И чилел алай садбур гъуьлуьз физва, муькуьбуру папар гъизва. Амма кьейидалай кьулухъ чан хтайбурукай лайих авайбуру, гележегда паб тагъана ва я гъуьлуьз тефена, уьмуьр тухуда. Малаикар хьтинбур хьана, абур рехкьидач. Аллагьди абурал чан хкуниз килигна, абурукай Аллагьдин веледар жеда. Кьейибурал чан хтуникай рахайтӀа, Мусадин Тавратда, цӀай кьуна кузвай къвакъвадин валарикай кхьенвай цӀарара, Реббидиз Ибрагьиман, Исакьан ва Якьубан Аллагь лугьузва. Аллагь кьейибурун ваъ, чан алайбурун Аллагь я. Аллагь патал вири чан алайбур я. Инал тавратдаррикай са бязибуру лагьана: Вуна хъсан лагьана, муаллим. Мад Адавай са куьникайни хабар кьадай жуьрэт абуру хъувунач.